В імені Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca Jezu Chrysta bądź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Myśmy najręcze całej Łużycy, tak trudy młodostnie śpiewają na zabornych zariadowaniach. A w tym zmysle je to żortny śpiew, kiż pokazuje pati na to, jak trzebamy tu kwalbu a te dobre słowo. Dobre słowo może pa drude tej krytyka być, niż to, co jest równie tak sprawne a ważne, a na to są miridzenca Ewangelii, o tym bude ja potem też predować. Na początku prośmy każ przeco o Bożu smilność a miłość. Smil się nad nami, knieży. Opokaż nam, knieży, swoją smilność. Podaj spuść nam wszystkie nasze rychische, mocne a miłościwe Boże, a dowiedz nas junu do wiecznego żywienia. Knieży smil się. Chrystus smil się. Knieży smil się. Modlmy się. Boże, Ty si nas umożył, a przyjmasz nas za swoje dzieci. Lej mile na swoje lubowane dzieci, a daj, zobychu wszyscy, kociś do Chrystusa wieria, dostali wierną swobodu a wieczne dziedzictwo przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest to Bożyba, króluje po wieki na wieki. Amen. Czytanie z knihy Ezechiel. Tak ryczy kniez. Tebie, syno człowieczy, pomienowach za strażnika izraelskich splaw k tomu, żeby słyszał z moją hubą napominania, je w moim mienie warnował. Gdyż bezbożniki prają, bezbożniko, dyrbisz umrzeć, a ty niczo nie prajisz, żeby bezbożnika od jeho drugi odwiedł, to umrzeje on, dokiż bude sam wina. Ale zamówienie za jeho śmierć budu se ja od tebie żadać. Jeli pak se bezbożnika napominał, żeby on ze swoje drugi otyszł a so nauročił, on pak so nie zda swojego złego pucza, to on ze swojej winy umrzeje, ty pak se swoją duszu wukował. Słyszeliśmy słowo Boże.
Čitanje z lista Svятого Japoštola Pavla Romjanam. Bracia a sotry, nikomu nie buďte ničo dłużni, kiba lubosť mie sobu. Štož druho lubuje, je zakon dopienio. Přetož nieba maj manželstvo, niemo, nekradni, nepožadaj. A kóžda druga kaznia hodzi so do tutoho słowa wobieč. Lubuj bližšeho kaj sebe samoho. Lubosť nie čini bližšemu žanoho zła. Spełnienie zakonia je potakým lubosť. Słyszeli sme słowo Boże. Kněz buď s vámi. Słowa świętego czynia pamatiju. W pewnym czasu ryczy Jezus swoim ucznikom, jeli twój brat przeciwko tobie zryszy, dzi a porokujte jemu miezwa maj same maj. Jeli na tobie posłuchny jest swojego bratra dobu. Jeli neposłuchny na tobie zmieście jednoho albo dwie osoby, zoby ostabo we ercze dwie albo trzech świadków. Jeli neposłuchny na nich prajto cyrkwi, a jeli pak ani na cyrkwi neposłuchny miejo za puana a za cwonika. Zaweno praju wam, štož kuli zjazače na zemi, to bude zjazane też w niebesach. A štož kuli rozjazače na zemi, bude też w niebesach rozjazane. A zaso praju wam, jeli ste dwaj miez wami na zemi przezjednaj, niech jesztož kulice wodčož prosytaj. To da so jimaj od mojego wódca, kiż je niebesach. Przetoż, gdzie su dwaj, albo trzech w moim imieniu zgromadzeni, tam sem ja między nimi. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi bracia, lubi sotry, najczęstszym wiecam, koji swojebie, koji manželstve wiezo też między dobrymi przyjacielami słucha nikomu ništo szpatnego prajić. Otvorene słowo riskirować je husto z wiestym rizikom związane. Ty dan še nie wiesz, jak będzie tam on reagować. A to dla mnoze rycza, tak, że to nikogo nie boli. To dla so raczej kwali, bo to drugie będzie docela kwali, no niczo nie. Tak je to było za NDR-ski czas. Te starsi to dopomnieć, kad so ci to, što so mesło bekločovali, kad by rekli, so oni ci najvětší ludzie, aber najmudrejší. Nikomu rec, ty se opak jednał, aber sudžił, to še nie je ľahko. Te prawe słowo potom ty namakać, snadź je to ze przyczynu, że przebele so o ludzi ryczy, a przemało z ludźmi. To są charakterne słabości jedna, je to o sobie wyskoczyła wiec, a drugie to też tomu wiedzie, że przedszelstwa rozejdą. Że susodża si leta do, żadne słowo jace nie poprzyja. A na jace toho dla praja, ja to se nie tykam do wieców drugich, ja to se nie budu hubu spalić.
aber što me privatne vice staraja. Dženca so ta osobinska svoboda še jara vulke pisa, ale my mamy te jeden lud na zemi, kiž je to ubirnie dokonjał swoje kritiku do żurtu zdrasčić. Oni so menece wiedzieli, humor to je ten wielki korektiv we człowieczej towarzności. On tworzy tak receno dystancu tym wiecam, żeby ju z innej perspektywy widział. A gdzieś humor faluje, tam pon trudy też no haj klacamy z ludźmi, aber tam też człowieckość faluje. Na przykład taki standard żart ze żydowskiego świata, tu co samo miri na ten nacystyczny czas, a tam ryka tak mianowany wiednik Adolf H., że żydowskiemu wyszczerje, a tu niemu praj Adolf, ty będziesz na jednym żydowskim swiedzeniu umrzeć. A Führer se opraša na kotrem da, a da tu wyszcza praj cyle szajene. Kojże dzień na kotrem szty umrzesz, to będziesz za nas ten żydowski swiedzeń. Tak oni to potom zdrascza, tak do żorta, štož oni poprom buchu kutnie minili. Aber to jest siebie samych oni krytyzują. Dwaj Żydaj, kodžitaj pomysł, New Yorku, nic runie boataj, hawannaj, wszędzież tam nimo baptystyczkie cyrkwie, gdzieś wyszła się wielka tafla, kojżyki so wukčić da, dostanie $100. A to nienton tam prawie, to te dzitam, a potom se te peneze dzieli moi. A tu jeden z nich, tu tam so da, w tej cyrkwi wukčić, a za pół godziny za zvončinže. A tam on se praša, joda to šo bejžavo tak, haj, ubirne, sem $100 kryno. A tam on praješe, no to, muš mi ta powiedz dać. A datun tam on praješe, wište, to je to, štož nam křesťanám polava Židov se nelubi. Zašťujú tak za penezami. Po takým Židža maja ducha plne vášne, s tym też obkadžić a nešto prajić bez toho, że to nikoho zrani. Když jsme jo Kruščici kaplan byl, a je Pfarrer Zalowski drude anonimne listy dostał, kritické tedy. Dženca, nicht tu žane listy nebo jac pisał. Dženca masz te cele inajsze możności kritizować nikogo przez kakałczanć, albo przez bota też. Digitalne jebiszcza są wiele byle efektywniejsze, a wiele jacy docpijesz ludzi. Hižo preni křesćenja su menece so dyrbeli, wieso z tym rozestajeć, kak wopkadžieć z tymi, ki su ve času přesčijovanja so víry odrekli, zaprajeli. A oni wiedziachu, że cyrkie nie jenož cyrkie sjatych, ale ty cyrkie ryšnikov. A začas się to boščana, kotož my o sebe česčimy, bych mnozy rekojo. Ale na jace, nie są żadni rekojo boli. Když buchmo dženca so mohli Alessandritsko prašić, si ty jen rek był. Ja sam se wieste, da by on prajo, ty ta se wieszcze budne, da nisem žan rek był, ja sam był in wopo, to nacistisko systema. My spěvamo tre kirlošu prinemo novembre 60. Rekojo a rekoki. Ale hać buchu teso tak zrozumieli ci, ki so nike potrecheni z tym? Ja nie wiem. Ważne prawidło za miesobne žiwienie Jezus sam poruči, když praje, když je tvoj brat zryšuje, potom dži a porukuj to jemu. Słuchało na tebe se bratra dobu. To rika, kritika ma najprede jeno osobinska a diskretna być. Potom so praktykuje, što je Svjate pismo, mini ze svojami jeden nech nose brimjo drugoho sobu, a tak spelniče Boží zakon. To płaci to kujże dromadność. Młoda riadnicka sotra w jednym kloszcze, tam ją pisaše
komentaru miersobnemu živenju tam, my so nesmo miersobu upotali. A tak tež ne bujnžeme bez rozestajenju. To nie je lahko, ale runie to je mnie przesvědčivo. Neńdzie o to we kloštre svět zbožnych potać, ale nawuknąć miersobu utrać. Święty Benedikt, kotryż je prawidło opisał po tym znatym hesle Spywaj a dziwaj, tu nie te człowieckie słabości dery znał, on nie był żaden socjalny romantiker, a to dla tam by jego prawidle też wice steja, kiż płacza, nic jenoś za te ludzi we klosztre, ale ta swojebne runie tak adamanżelskich. Szczeż duszu człowieka ponuwa, to stej na końcu czeszczoność, a miesobna sprawność. W Afryce mają oni przysłowo, człowiek je najlepsza medycyna za człowieka. Po takim jeden może za drugiego być gajś medykament. Gdy morie melczenia wokoło siebie natwary, potem ja nikogo trebam, kiszu szewama. Aber gdy sam winu nasadzał, potem mi nie poma so izolować, ale komunikację pytać z tym, kiż mi tu winu woteza. A tu najważniejszy schritt, to je ta rycz, te dobre słowo, albo te prawe słowo. Ale nie je lahko te prawe słowo namakać. Żadna stawica ze islamskiego świata powiada, że je sultane, to je taki arabski mocno pradebał, że sultane nocy działo, że on się swoje zuby zubił, upanili. A rano nidom on zauwa swoją astrologu, a so oprasza, no što da ma to neke rikać. A tu astrologa jemu pravi, o knieže, to nije ničo k mane. Kojžde zubene zub, oznamenja jedno přivoznoho, kiž buď umreč. Što ty pojedaš? Roznievane sultan prajše, ty luze čoveče, a on daje šebič. Potom on zauva svojo najvyššieho radžičela, a on mu staje vezati samšne prašenje, a ten radžičel jemu odmovi, o, kajke zbožo knieže, ty budeš všetkých tvojich přívozných přeživič. A v obliče sultana so vidžomnes do smekotania přemení. A praji, ja so či ďakujú přečelo. Daj si od mojho pokladnika posta złotaku wupłacić. A ten pokładnik nitko praješe jemu, ty ta nie se wele inak, ten sun wukład. Kajż twój šetkadnik. Tebe won kwali, a tamno won kosta. A smekota ja ten radžičel mineše, prajeć muž wele. Kak so ništo praji, to je rozsudne. Nimmt Chateau la Mate, to te znate przysło, der Ton macht die Musik. No to dżęca się genau tak trychika szprede. Krytyka potajki miała natwarić, a nic potorać. Mysznika basnik Wilhelm Wilms je to napisał, że już wiedzieli, że może blisko stejać człowiek też kwustro winny być. Że już wiedzieli, że może wóz człowieka nikogo otworzyć, kiež je zawsze w uchi był. So może jeden słowo, aber jeden skutk człowieka nikomu oczy otworzyć, kiež je dotal zawsze slepy był. Takie włosy, a takie słowa Jezus mini, gdyż on praji a poruči, dzi twojemu bratre a rycz z nim. Ko dzieci sme často rali z naturu człowiecze nie merzaj so. Tutery so špijeluje. Menece to, štož buchmo rade z življenja šmurnili. Menece te merzanje.
Czujecie, nie merzaj so, to so lochce praji, ale w skutku je to cieszo potom. A tola tuta ra uči mudrost, kotraž je za kujžo važna. Mene si ja smim stajne zaso znova započeć. A rune tak to bo te z nami čovjekami čini a obkađa z nami, tež potom, gdy si myslu, so sam kaj taka figura, kotraž je rune vonzlečava, môžu tola zase znova započeć. A modostní to rejne obspievaja w kirlošu napuč s nami pojete knieže. Tam mene cyrika, budžíme so, podaj ruku, padne mili, pomaj stanč. A runie to on stajne zasočini s nami čovjekami. Amen. Dobre Božo, přece zase nás voláš do svojej zromadnosti, chcej so z nami zetkać ve słowie a sakramencie żywienia. My trebamy tute posledniny, zobychmy všednym żywieniu obstali tuż, če prosimy. Niedziela je wiesta ranica między zajszłym tydzieniem a nowym. Ladamy wróczo na dokonjane dziewa, na zetkania a podawki. Ladamy też dopredka a prosimy wo Boże żonowanie za šo, štož si předozamy, wo duchowne, dušine a čilne mocy, za nadawki všedného žiwienia. Chryście słysz nas. Bez przestacza a niesmienie so wojnskie koło w Ukrainie dalej wierci. Prosimy za tutun krydowany lud a za všich, kiż buchu hižo z woporom tutoho żałostnego konflikta. Chryście słysz nas. Čas Germušov so blíži. Naše osady svieča dzień posviečenia Božieho domu. Prosimy za osadnych, kiž tvoria žiwy dom Boží, zo bychmy we wierje nekabali a z modleniem a woporom si duchowny dorost wuprosili. Chryście słysz nas. Nazima stej przed durjemi, a leto so pomału ke konci kila. Znowa pytniemy, jak drobny je Boży dar czasa. Prosimy za nas samych, zo bychmy ją prawie wużywali, a rostli we wierze a w lubości. Chryście słysz nas. Prosimy za młodych a starszych, zo bychu generacje so wzajemnie zrozumili, si mie sobą respektowali a pomhali, a jeden za drugiego so modlili. Chryście słysz nas. Smilny Boże, Twoim Synu si nam pokazał, jak mamy miejsce obkadzić. On je nas uczył siebie samych a swoich bliższych przywiązać, kajż oni są. To płaci o siebie za krytyku. Niech przez niego rozcze zrozumienie jeden za drugiego. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieża. Amen.
Modlcie se všichni, aby se moja váš opor spodobal Bohuše a mocnému Otci. Knieže Božo, tuta sviato hosčina, daj nám všetko tvoje spomožné žonovanie, štož nitko obrazne činíme. To zdokonie ze svojej mocu przez Krista našeho knieza. Kniez buď s vami. A s tvojim duchom. Pospěňme v utrobe. Máme je však kniezom. Ďakujme so kniezi našemu Bohu. Hodne a správne to je. Wopravdźe je hodne správne, stopne a spomožne. Za sočistania všude ďakujeme, knieže sviaty Otce, všemocny, wieczny Bożo. Przetoż poznawamy Twoją krasność, w tym, što si za nas činil. Nam smертnym si ze swojej bojskiej mocu na pomoc przyszł, a si nas wiecznie smерče umožil przez Krista naszego knieza. Przez niego chwala Twoją krasność, Angelio, z wieczności co radują przed Twoim obliczem. Z nimi daj Tyś nasze włosy so zjednoczyć, aby skaljo śpiewać. Upravdźe sviaty si Ty knieže a spravom če kvališa Tvoja stvoba, přetož svojho Syna našeho knieza Jezu Krista z mocnym skutkovaniem Ducha Sviatého oživíš a svědčíš šun svět. Romadžiť si nepřestajne svoj ľud, co by so Tvojemu mienu čiste popoproval od slunca skáčenia hač do juho kovania. Pokornie Cię, knieże, prosimy, pospecz tu Ty naši dary przez swojego Ducha, zabyś Ty bywaj czywo a krej Twojego Syna, naszego knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył te potaństwa świadczyć. W nocy, w którejś po śmierci budete zawątliw, dziękuwasze so. Żony wasze, jun wamasza, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmíče a jistře šíce votovo. To je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak tyž zavon pojedži kiluch, džakovaše so, žonovaše a podajun svojim učobnikam prajo. Zmíče a píče šice z něho. To je kiluch nového věčného zakonia. Moja krý, kotraž bude za vás a za všetkých přelata. Kvodovaniu rychu, čínče to na mě vzpomínají. To je potaństwo wiry. Syn umier na krzyżu, a stanie jutro w szkół. Ty
Wspominajatuś, knieże, na Twojego Syna, właśnie wiemy, ja was pożliwe czerpienie. Ja hodosne zroa stanienia do niebezpieczy, a czekamy do nich nie przyjdzie. Dziękuję, nie wopryjemy Ci, tutun żywe a światło. Prosimy Cię, sladuj na dar swojej cyrkwy, szymi woprowany jinio, przez które chcesz być ujednany. Żył nas z ciłom a skrył swojego Syna. Zabychmy ze z Duchom Świętym napełnieni, byli jedne ciło, a jeden duch we Chrystusu. Wunnych z nas czyni Tebe wieczny dar. Zabychmy slubene dziedzictwo byli z Twoimi wyzwolonymi. Ze zbożnej knieżnu Boa Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrymi, a z uszymi świętymi, na które zastupno prostu, szetoby so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Tyje pokoji a z pomożeniu szło świata. Skrócuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze lubości. Skrócuj swojego służebnika, naszego bamża Francyskusa, naszego biskupa Heinricha z Romadność biskupów, ze uszymi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz mi wybudzce modlitwy, tutaj swoje osady, które si tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pasemi rozbrojene dzieci. Wspomniteš na našich zemřelých bratrů a sestry a na všetkých, ktorí sa Tebi so spodobajú ze stutie časnosti odišli. Přijmi ich do svojho kráľovstva. Tam budeme s nimi, tež my, to sa nádžijame, zabychmy z nimi Twoju krásnosť užívali. O to Cię prosimy przez Chrysta naszego knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim dawa sa Ci Boże, mocne budce, w jednocie Ducha Świętego szakłała, cześć a hodość wieki na wieki. Nie rekamy jenoż dzieci Boże, ale my to sme, to dla smymy po niedowiery so modlić. Otce nasz, Tyś w niebiesach, świeć so Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Przyjedny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam. Wytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj milie pokoj naszym dniam. Smil se nad nam, ja pomaj nam, zabychmy od rycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wistci, oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Nasz kniez Jezus Chrystus je nam swojego ducha darił, żeby świriwych to jednoty zwołał. Tuż prosimy, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se žive a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami.
Strona 143 modlimy po Świętym Poprawieniu. Strona 143. Jezusa, budź smilny mi, pomhaj mojej słabości, proszę pomoc o Tobie, a o Twojej Materii. Wierzę krótsze do Tobie, bosy mój Ty cieszysz mnie. Na Tobie sonadziju, watch mnie stajnie z miłością. Lubuję Cię utrobnie, byle lubujesz Ty mnie. Ich ukaju so, modaje mi Jezusa, Cusa sviru poredzić. Tebi słuchać służycu, radości a krzyżyku. Lubować bliższego, takaj siebie samego. Jest to Tebi spodobam, a nie zbożnie udycham. Zdobów Twojej Materii, Józefom z radością. Tebi Jezu chwalić, Twoim aju na wieki. Amen. Modlmy się. Knieże, ze swoma sakramentom syczysz a żywić swoich wiernych. Daj nam przez tak wielkotne dary Twoja lubowanego Syna podziel na Jego wiecznym żywieniu przez Chrysta naszego Knieza. Zapłać Bohu za już ukonjaną pomoc za naszą cyrkę. Dżęca mamy zase dwiema nyszpo. Rożęcie te dwiema nyszpo, ili cečinu tam si dojeć. Klosztre dwiema rożoc, woptydzień rożoc na zwučenych miejscach, we zwučenych czasach. Woklicach, Kemsze, Stwórtk, na posiedemich Czulskie, co wutoro klosztre, potom Stwórtk, 15 godzin w Kroszczycach, Woklice, tutun tydzień Czulskie, Kemsze. Nie budu. Utrobne zapłaćbo prajmy za ščivace dary, za cyrkje za dary bo juno po 100 euro, kruč 100 euro, juno 1000 euro. Firmovanska vučba tutun tydzień nie je. Zbirka šichodnu nedželu biskopska za Caritas postajena. Džakne kemše s libornemu kvasi manželskiju rehorjec z Novije Vjeski su sobotu, a to ve Voklicach, przyjemy manželskime Boże żonowanie. Święty sakrament czyńcy z poszczyco sobotu, lori se weidliche z Panschic Kukowa. Fardeling od cina toho, hacz to, cic toho, nie we służbie. Jo zastupuje kniez vicerektor rumskie anime Florian Mrus. 6. Dziato zemry starowie 87 lat Juri Lisner z Horku. Puste wieczór je dżęca poszich Gemsza hacz do 12. A kołanie requiem ste potom jutce punżelu poponu 4. Knieże daje mu wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje pokoju. Sakrament Świętomandzielstwa. Chcete si zaudać, prosite wiernych o modlitwu, a przypowiadać so dżęca trzeci raz Matthias Mark z Kulowa, a Marie-Louise Petaszec z Koszczyc. Wirowanie je sobotu, Kulowie. Osadna putnicka izba do Roma, Kletu potajkim 2024, je od 5. do 12. oktobra. Zariadowa je firma A-Teams ze Širachova. Niedzielu 1. oktobra 14 godzin przeprosimy osadnych do Farskiej cyrkwie, tam przedstawi co twarski staw, a ugotowanie. Niszpro nie będzie. Kiermusznu sobotu, to je 21. oktobra, 18 godzin. Witamy do cyrkwy knieza biskupa Tymra Eversa. On świeci z nami przy Bożą mšu we obnowenej cyrkwi, a potom a we tutem związku poswieci so też nowe wota a ambo. Pokem však so wszyscy na besadu a przykusk do Hornikowo domu przeproszeni.
Nitko Boże mši, punželu, juce, za kudy dušec skazana z Kroščic, v útoru za neboj svoje Kubašec, Nebelčic, sredu na viste minine, skazana z Kroščic, švort za osadnych duchovnych popolne šulske. Potom piatk večer za nebo Jurja Glücklicha, manželsku Heinzu z Radoja, kaj štej za Korla Kamarer ze Mnichova. Sobotu za nebo Hanu Biaršovu, kaj štej živicha nebo i svojebne zvušća, a džen za tydzień Reinče za nebo Klausa Dietera Rauera z Workleca, Nimski Gemsche za nebo Hedwig Jeskowijak a svojebnych Fenglerec. To šo, všeju vám žanovanú nedželu. Kněz buď s vámi. A s tvojím duchom. Poženuj vás všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte v pokoju.